Kwbangmano twiwi nirok borokni thani bo kok thaya thani sabolai. Tei bono kok sanani ban jora yapharo. Jotono prothomo kha kaham khulumung yapharo, chini Killa Tipra Motha Block Committee ni wngwi jotoni chubachu wngmani bai, nirok watwi satung huya khe jotto deputation no manjak phaimani bagwi, chini deputation success no wngkha. Chwng oro jotto nirok jodi chubaya hwnkhe chwng omo hai wngya wngkha. Takhuk song bukhuk song, omono chini Killa ni thansa ni mari. O thansa chwng choya sakba tongnai, o swkbai ni paiya teibo chini lama kolok takhuk bukhurok. Chwng oro chini officer, ADM, Additional SP, borok bai kwdwkma kok salaikha, nirok bo oboisoi sijak, nirok jottoni chubachu bai chwng prothomo kok salaimani borok kuno insurance bono retain roya. Ani bagwi borok hahaino public ni jotto oro phainai warriors ni chap kwlaiwi borok baidho wngkha je retain rwani baidho wngkha. Omono chini thansa ni mari hai se takhuk bukhurok. Omono chini kok kaham. O tamo borok retain khe rokha, chini yago rokha, jottoni oro mobile o soknai, jara maya chini photo bui phano namano kok kwrwi. Oro chwng koyekta chini agenda tongo, chwng thangnai 1 tarikho chwng je samani, oro jaga daiti village committee vote ma khainai. 1 number tongo, o chini monitoring, TTAADC ni khe phaijak, koklojak, bono block o bo haino jaga ma rwnai. Borok bai beneficiary rok select khaikani o bono mana honai. Bo bo haino borok salainai. Within 10 din bisingono tini no borok DM bai achogwi omno solve khaiyani bagwi chesta khainai hwnwi borok 10 din somoi nakha. Borok 15 din hwnkha, chwng bono manaiya, jotoni chap bai borok haino 10 din hwnkha. Hinkhe borok 10 din somoi saka, pura DM bo saka, tini no borok achoknai, achogwi o 10 din bisingo chini Killa block ni je jwngjal, oro BJP rok Tipra Motha, alka party khagwi tongmani, rega hwndi, nok hwndi, village committee khaiya, oro jaga borokni je convener, block ni, oro jaga haini illegal bagwi oro jaga block ni borokni je chairman chongmani, botono chwng totally borokni bwskango kok saka, borok bo haini officers rok bo bose ka omo chaya no hwnwi, haini bagwi tini DM bai khai, SDM rok tini achogwi 10 din bisingo borok solve khainai hi gose kha. Omono kaha kok wngkha chwng, kajei chwng 10 din jora somoi nainai, o 10 din o chwng jodi chini solution wngya khe, chini chuba oro thakya, chwng teibo khailainai, tak to suru tala sirok kobli. Tabok suru bwskango chwng tala roriya, twma bo movement wngmanai chwng jera wasok lainai. Ani bagwi takhuk tei bukhukrok chwng uanajaknai kok kwrwi, chwng thasa se ma tonglainai. Thasa tongkha kheno nok maya, rega ma tangya, lama hayano chwng soklaiwi tikhlai toi phaimano. Omo chini thansa ni mari. Ani bang paithago jora tei naliya, joto nirok tini salsa mai chaya, joto watwi kosto khai khai khaijak chini Tipra Motha Block Committee ni ringmani thangwino. Nirok oro jora phaisok khaijak, ani bangwi block committee ni wngwi jotono paiphlaiya, paiphlaiya hamjakmung, khulumung chibai yapharwi chwng oro deputation rwlaimani, chwng orono pai rwlaisinai, orono paikha, haino jotono hambai. Ang yakho paisa yakho sorry, chini sir tongkho, sir tei kisa kok jora nawi pai rwnai, chini oro central ni chini sir, Jyoti sir tongo, bo kok jora namani bisingtwi, boni pore chwng kisu kok sakai khna lainai, boni kokno chwng tabuk khna lainai, jotono hambai. Hambai jotono, tini World Indigenous Day khatungmani salo chwng khe belai kosto malaikha. Kostoni bising phano chwng tini bwthai manai. O chini president sai kwlangkha, ang bono detail khe saliya, tabuk nirokni chubachu se nango. Twmani hwnbale chwng salnwini bising samung daiti charwani khe ang nirokno jora rwnai, salnwini bising nirokni je bura batta maya borok list ma rohornai. Je khe phano chini block committee bisingo chwng o maya khe chwng borokno evidence je kagoj rwani tongmani bura batta maya hi chwng khe sao majak de tong khe chwng list ma rwnai. Je maya jani ja para o naitukwi daitino chini document soho chini thani yaphadi chini president ba chini block committee ni ba YTF ni jepho jaga o chini leader rokno yaphawi chini block committee o sokphaiyani wngthung. Teibo je rega maya, tabok phano sai tongnai ble rega aige pha tangjak khe chwng rang maliya hi chini dol rok BJP bai rwjakya hi sabaio. Tini jodi si omo hai khe maya tongnai rok, samung tangnai hi kagoj rwui maya tongnai rok, Evidence hisabe chwng salnwi saltham bisingo no, ang nirokno jora nai tei salnwi bisingo no chini block committee ni yago, chini leader ni yago yaphai rwbai jadi, jate chwng bono evidence hisabe DM bai direct rwlaiyani. Teibo nok bumung phaijak, hai phano rang manya. Waisa kisti mawi tei maliya, wainwi mawi tei maliya. Bo hai khe kwbangma tongnai, nirokni number soho, nirokni document ban bupha bumung, nokni number, tei nijeni bumung khe swi phano chwngno joto list rok phaibai di. Bo bosoro ma kaisa swiwi chwng bono bo daitino solve khaimani chwng list ma rwnai. Tamani hwnle chwng evidence ma phunuknai je rega bill maya rok wngthung, je nok maya rok wngthung, chwng evidence ma rwnai. Evidence sara kok sawi wngya wngnai haini bagwi je maya rok daitino ang age bo sajak, salnwi swkang ang sajak rok phaibai di. Hai phano poisa rok baiya, tini sajakmani romaliya, chwng bono ma rwnai. Tini haini bagwi ang koibo chini rubber phaiya wng tongmani bono bo borok immediately solve khai rwmani wngnai, tak August bisi kaimani chini sub zonal si phai tongmani bono bo borok rwmani wngnai. Tini haini bagwi chini je kosto khaimani bwthai chwng manai, tak khathwi baidi chini next step of andolon chwng teibo innovative o khe chwng khailainai he ang nirokno koiwino ang jotono hambai rwo, Bubagra ayuk lokthung, Greater Tipraland daini masthung, solo bo orono paikha.